Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhihid dawiyati jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mislahun, yatanazzalul amru bainahun, lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah. Allah nyang ka geupeutaho geutanyoe bak uroe nyoe, bak dayah nyoe. Nama dayah hana tapeugah ilée, kareuna gohlom taresmi. Ha, kareuna nan nyoe memang saboh keupeuntengan. Rasulullah, jangankan manusia, unta Nabi geuboh nan. Unta geuboh nan, peudeueng geuboh nan, sebagaimana peudeueng Saidina Ali, peudeueng Dzulfaqar. Nyang barang jangankan takheun akai, meujawong hana. Nyoe tanyoe dayah hana cit jawong, mada boh nan teuk. Ha, semoga deungon beureukat nan nyan, beugeubri beureukat dayah di Allah. Dan meunan cit, watée geutanyoe ka tatinggai teumpat nyoe, seulalu talakée bak Allah dalam lindungan Allah dari seluruh mara bahaya. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Pertama-tama, ketakziman, kemuliaan ulôn tuan kepada pimpinan dayah nyoe, yaitu gurée geutanyoe Teungku Muhammad Kausar bin Zakaria. Deungon inisiatif gobnyan serta bantuan dari masyarakat khusus Gampông Lam Jabat dan umum jih seluruh ureuëng-ureuëng nyang cinta keu dayah, baik Gampông Lam Jabat sekitar nyoe dan di tempat-tempat laén nyang selalu dalam galak keu dayah. Nyoe bandum keumuliaan dari ulôn tuan nyang ka teudong dayah nyoe, sebagaimana ka geubri thée oleh pimpinan dayah bunoe dari dasar phon thon 2022. Mungken bak timbul-timbul nyoe kana nyoe lhok tithon sehingga trok 2023, rupanya ka berjalan pendidikan bak teumpat nyoe. Arti ka berputar roda pendidikan. Sehingga trok bak thon 2024, ka tithon. Roda pendidikan ka berjalan bak dayah nyoe. Alhamdulillah, syukur tanyoe kepada nikmat Allah yang begitu cepat kira. Meunyoe sithon dayah tapeugét sehingga ka trok roda pendidikan berjalan, nyoe salah saboh nikmat Allah nyang geubri khusus jih kepada penduduk gampông Lam Jabat dan umum jih seluruh ureuëng-ureuëng nyang geutem jak beuet keunoe dan geutem jak jok aneuëk keunoe. Kemudian meunan cit keuhormatan keumuliaan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik Gampông Lam Jabat, Imum Nasah, tokoh-tokoh masyarakat, dan yang teristimewa cit, seluruh dermawan-dermawan nyang ka geubantu baik material, pikiran, teunaga, sehingga ka terlaksana etno dayah tanyoe nyoe, nyoe bandum keumuliaan keuhormatan dari ulôn tuan. Kemudian meunan cit keuhormatan kepada santri-santri, baik santri dari ureuëng agam maupun santri dari ureuëng inong, deungon ka geujak bak teumpat nyoe dalam rangka untuk geujak mita iéleumé. Kareuna beutateupeue tanyoe, iéleumé nyoe laksana alat. Kalaulah geutanyoe tapeugöt saboh rumoh, hana alat, hana mungken takeureuja. Begitu pula iéleumé nyoe alat untuk ibadat. Kemudian kepada seluruh hadirin dan hadirat, para-para undangan nyang ka berhadir pada uroe nyoe, nyoe bandum keumuliaan ulôn tuan. Maka geutanyoe pada uroe nyoe, sebagaimana ka geubri thée oleh pimpinan bunoe, uroe nyoe geutanyoe untuk tarasmi dayah. Dan meunan cit, sesuai deungon ka jitamong buleuen Rajab. Buleuen Rajab nyoe na satu sejarah yang teristimewa terhadap Rasulullah, itulah Isra Mi'raj. Kemudian dalam hal nyan, pertama-tama beutateupeue lé tanyoe ilée, iéleumé dan ibadat itu dua mutiara yang cukup berharga. Iéleumé, ibadat. Rasulullah Isra Mi'raj nyoe untuk geujak teurimong ibadat. Itulah sembahyang lima waktu. Itu ibadat, bukan iéleumé. Ibadat. Ha, di oleh Rasulullah, bak buleuen Rajab nyoe geujak teurimong ibadat. Bertepatan malam 27 Rajab. Geujak teurimong ibadat. Itulah ibadat sembahyang. Maka jih, iéleumé alat untuk ibadat. Pajan barô na iéleumé? Lheueh tajak beuet. Jak beuet. Hana peue preh iéleumé ilham. Ya. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Iéleumé payah tamita, han item jak keudroe. Hana peue taéh rumoh. Ha malem. Ya, ingat, iéleumé ibadat, dua boh mutiara yang cukup berharga. Karena iéleumé dan ibadat, maka takalon geutanyoe peue nyang ka takalon. Dan tadeungoe lé geutanyoe peue nyang ka tadeungoe. Pertama, peue nyang ka tadeungoe gara-gara iéleumé dan ibadat, ka geukarang kitab oleh ulama-ulama. Nyan geukarang kitab karena iéleumé dan ibadat. Meunan cit, karena iéleumé dan ibadat, geupeutreun kitab oleh Allah dari langét nyang padum boh, 104 boh. Walaupun nyang kitab pun laén suhuf kheun, takheun kitab 104 boh. Itu karena iéleumé dan ibadat. Geukirém rasul, rasul. Padum droe rasul? 313. boh peundapat. Na bagaih 314. Bahkan na bagaih 315. Nyan geukirém nyan kareuna iéleumé dan ibadat. Nyang beuteupeue. Nyoe ka nyan na peureulée rasul. Kareuna iéleumé dan ibadat. Geupeugöt langét dan bumoe kareuna iéleumé dan ibadat. Nyoe kon kareuna nyan han peugét. Sebagaimana ayat, balik tengok dengan bunoe. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mislahun. Yatanazzalul amru bainahun lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Ya, Tuhan peugah. Allah ka geuciptakan tujoh lapéh langét. Wa minal ardi mislahun, bumoe tujoh lapéh cit. Yatanazzalul amru bainahum. Nyang turun peurintah-peurintah, urusan-urusan, dari langét antara bumoe dan langét, turun peurintah. Lita'lamu, kheun Tuhan. Nah, keupeue kheun Tuhan lôn peugöt langét dan bumoe? Lita'lamu, supaya kamu ketahui. Itulah ilmu. Lita'lamu, supaya kamu ketahui. Peue ketahui? Annallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguh Allah Taala atas tiap-tiap sesuatu semua mampu. Ha, padum na lapéh langét, bubé raya langét nyan. Teubai 500 thôn jak. Bumoe meunan cit. Ha, keuneuk peuleumah, Allah Taala mampu. Itu ilmu tauhid. Ilmu tauhid pokok that. Ha, ilmu tauhid, karena beutateupeue sesungguh Allah atas tiap sesuatu itu yang kuasa kudrah. Jadi nyoe antara laén, ilmu tauhid tanyoe, berarti geupeugöt langét bumoe lita'lamu. Meunyoe kon nyan hana peugét langét bumoe. Lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Allah bandum meliputi ilmu. Dumpeue, dumpeue. Ha, maka jih ilmu dan ibadat, ilmu nyoe alat untuk beutôi ibadat. Ha, ilmu alat untuk beutôi ibadat. Karena taibadat tanpa ilmu, walaupun beutôi lagée hakikat, hana sah. Beda keu geuteurimong, meusah. Ha, contoh jih, tengok taseumayang. Hana ilmu ataupun hana zan nyang kawi, masuk watée. Hana ilmu, masuk watée. Ateumayang laju keudeh. Jeuet lheueh-lheueh. Pakon meukarab jak u blang. Nyoe kamoe ideh jak u blang. Inoe meukarab jak u laôt, ya. Nyoe karab keureuja. Seumayang dua lheueh. Seumayang ju keudeh. Walaupun keubeutulan paih lam watée tidak sah. Keu han teurimong, tidak sah. Maka keuh iéleumé nyoe alat untuk beutôi ibadat. Ha, berarti walaupun paih, tapi hana tazam bacut nyoe. Ha, apalagi tayakin hana bacut, takeureuja meudum keu lheueh laju, walaupun lam watée hana sah. Jadi nyoe keuh peugah iéleumé, kemudian ibadat, dua boh mutiara yang cukup berharga. Dan bék preh mita iéleumé nyoe dan ibadat nyoe watée tuha. Nah, sibrôk-brôk manusia geupeusingoh-singoh mita iéleumé dan geupeusingoh-singoh mita ibadat ngon nyan watée tuha. Nyan peugah lam kitab tasawuf, teumasok manusia ulok-ulok. Kon gét. Pakon manusia ulok-ulok? Ék jaminan geutanyoe udeb sampoe tuha? Toh jaminan? Oh, le muda mantong hantom sakét, tidak tergantung maté deungon sakét. Inoe na ureuëng hana sakét dum, ka meuninggai, teukeujot dipeugah. Nyoe ka tuha, ka sakét, ka lagée bluet tiga, balik-balik meusakét, tambah meupeugah pupulan ka Allah fi lahu. Ah, memang ka sakét nyan. Hana teugantung. Maka jih taharap-harap Preh até tuha, nyoe geupeugah ureuëng ulok-ulok. Nyan preh até tuha. Ladôm na cit. Lheueh na liak beuet ilée, bah panteon. Nah, bah panteon tu ka peureulée ilom. Peue bah panteon, bah, nyang beuet ilée lom bah panteon na. Bah panteon, ka lheueh ilom. Bah panteon nyoe buet tali, sapeue tali, han keumah, taéh rumoh. Ho cit, jak pula sawit. Ho lom, jak pula boh drin. Mak drin. Ha, inoe ka na mak drin cukup mahai, saboh sijuta lhèe reutôh mak drin. Ha, bah tapula nyan, bèk pike-pike keu jak buet. Nyang padahai gaji panteon ka tép, leumah pikeran laén. Nyang roh jih tatanyong kon nah jak buet lom bah panteon. Bah panteon ka ho gulé. Kala nyoe, nyang keujadian. Ka tawi keudih, ka pula bak drin, tamahai-mahai yum nyan na. Ya, ka keudeh, beuh na cit. Nang wé keunoe wé keudeh, ka Allah bilahu. Beuh na cit. Maka jih preh-preh tuha ulok-ulok. Ya, di bèk preh-preh tuha, bèk preh-preh panteon. Na watèe jak buet aju. Nyoe dayah cit ka lam gampông. Nyoe ka geutuleueng ileumèe ka bak droe nyoe. Hana payah jak lé ureueng laén ka, ka geutuleueng ileumèe ka bak droe. Ha, nyoe ka geutuleueng, leubeh-leubeh ngon pulang jabat ka. Ha, ho ureueng inong, ureueng inong tu. Ureueng agam. Nyoe ka geutuleueng ileumèe ka droe. Nyoe dunoe tuleueng beu-o cit, ka hana peugah lé habéh. Nyoe preh teungoh teulah uroe akhirat. Bèk peuteungoh-teungoh lé. Kamoe aneuk peue mantong muda, mantong bulan buleuen, bah até tuha, hana sidroe ureueng nyang ék jaminan pajan maté. Dum Rasulullah, ureueng paléng gaséh lé Allah, geusyok cit lé Allah. Boh meudeh paléng gaséh ka geusyok. Nabi Ibrahim, Khalilullah, geusyok cit lé Allah. Ban geujak malaikat maut Nabi Ibrahim, boh taleuem ho neujak. Ha, peutama-tama, jak ziarah droe. Ma nyang keudua, nyang keudua, meujak syok nyawöng droe. Keu lé malaikat maut. Teuma lôn Khalilullah geusyok cit. Nah, hana Khalilullah Allah Taala. Hatta ka trok watèe Allah bilahu wujud. Meusyok cit, boka droe peugah Khalilullah nyoe, peue makna Khalilullah? Rakan ngon Allah. Tuwoe ngon Allah. Na teumeurumpok ngon Allah roh. Ada kheun Nabi Ibrahim. Hana meurumpok. Hana, pajan Khalilullah. Nyang na nyang peureulèe meurumpok, beumaté. Banyak na meurumpok. Peureulèe meurumpok, maté. Nabi itu hana meurumpok, meulai Isra. Ha, meulai Isra. Man tameurumpok anta, peureulèe meurumpok maté. Meunyan jinoe laju neucok lôn, kheun Nabi Ibrahim. Bèk meupeuteuntèe lé. Ha, galak. Hana meurumpok ngon Allah. Maté ka hana meurumpok cit. Maté lakèe inoe yue maté. Meunyoe kalon tobat bèk talakèe lé. Nabi Ibrahim na si nabi ka, ureueng maksum hana buet salah. Nah, geutanyoe keuh mantong na watèe, umu siat tapo teuh, ha, peurtama tanyoe mita ileumèe lé. Ya, lheueh na ileumèe, ha, dah beupah geutanyoe bak ibadat, dan, ha, lheueh nyan, ha, na keusalahan-keusalahan tanyoe, nyoe tobat geutanyoe wajéb. Ha, dari keusalahan. Nyoe han glah meusaboh. Nah, Allah geukheun lam Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Ya Tuhan. Kalaulah penduduk-penduduk negeri amanu, meuiman mandum keu Allah beutôi-beutôi, wattaqau, hanjeuet meuiman mantong. Wattaqau, wattaqau, keureuja nyang Tuhan yue, beujiôh nyang Tuhan that. Wattaqau. Bèk meuiman mantong. Bèk ahli ucap dua kalimah syahadah, seumayang tan, puasa tan, nyan hana hasé. Wattaqau. Nyan kheun Tuhan, "Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Nyan lôn buka kheun Tuhan. Lôn plè kheun Tuhan. Ateueh awaknyan beureukat-beureukat dari langèt. Umbak ujeuen nyan, rhot bak-bak padi hana payah bubajeuë. Wal ard, iteubiet bak bumoe, iteubiet macam-macam padi nyan, subu bak-bak kayèe, bumboh cukôp le. Nyan janji Tuhan. Ma pakon jih hana? Walakin kadzabu, tetapi mereka semua bohong. Hana tapatéh dah Tuhan peugah. Ha, preh kheun Tuhan, "Fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Kamoe bri bencana kepada mereka dengan apa yang telah mereka usahakan. Ha, balu tanyong bencana 20 thon likot tsunami. Nyan jih. 20 thon likot. Ha, nyang gara-gara geutanyoe hana beutôi lé takwa keu Allah. Atuwoe bandum. Maka jih kheun lé Tuhan lom bak ujong ayat. Apakah ék dijamin oleh penduduk negeri datang bala kamoe, kheun Tuhan? Bayatan, malam geupeutrok bala lé Tuhan. Wa hum naimun, sedangkan mereka teungoh mangat teungeut. Mangat di rumoh tanyoe. Ka geujok bala, ka geugeumpa, anco peunyana. Ék tajamin meunan ngon Tuhan? Ha, ék. Kheun lé Tuhan lom bak ujong ayat. Ha, ék tajamin ngon Tuhan bahwa trok bala kamoe duhan, bak watée duha, poh 8 beungoh. Lagée tsunami. Wa hum yal'abun, sedangkan mereka teungoh main-main. Ka nyo? Ha, tapoh 8 duha. Nyang ka lheueh. Main-main. Ladôm bajée tan, sapu tan, grup, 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 grup. Umbang gumpa, nyang keu mata teumé bajée tan. Teungoh main-main keudroe nyan. Main laôt macam-macam tu. Nyang dah teupeu, ha. Jadi, karena kadang-kadang ileumé hana, adakala dengan ileumé hana ibadat. Nyang jok bala. Jadi, bala nyoe beutateupeue ata talakée keudroe tanyoe. Walaupun tidak langsung. Meunyoe jak peugah kujok bala keuh Tuhan, mandum takheun han tanyoe. Tapi deungon hana tapeudeh peurintah Allah, preh kheun Tuhan. Apa jamin? Ha, maka jih ileumé ibadat tu beujeuet bala. Kadang-kadang geujok bala nyoe, geutanyoe teutap ibadat, teutap lam taat. Na tutoe ureuëng laén. Ngon gara-gara jih hana taat ibadat, keunong ngon geutanyoe. Nyang pakai maksiet ngon laén. Watée geupeukhong lé Allah Taala, ada umong teungku that, hana ié cit. Padahai seumayang hana tinggai, puasa hana tinggai, geuteumbot lom. Umong nyan hana ié cit. Ureuëng hana seumayang, hana ié cit, saban. Nanti Allah meugeujok bala nyan hana geupiléh. Nah, maka jih nyoe keuh ileumé ibadat, nyoe keuh mutiara nyang cukup berharga. Jiôh bala geutanyoe, gara-gara tanyoe na ileumé dan na ibadat. Allah peujiôh bala. Nyang keu lagée bunoe, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama." Lôn plé kheun Tuhan, ada orang beureukat dari langét, ujeuen jeuet keu baja. Wal ard, lam bumoe teubiet lom. Ban tapula, peue tapula, boh cukup le keudeh, subur keudeh. Watée ka mangat pajoh, geutanyoe sihat. Aneuëk-aneuëk bulat-bulat lagée boh panah, mangat pajoh. Ureuëng inong lagak-lagak. Ma tapajoh keu maten tabi, tira u laôt hana peuleueh, bèk teumpat lagak ureuëng inong. Gara-gara na, ha, aneuëk lagak, inong lagak. Watée le, geujok nikmat lé Allah Taala. Ma geutanyoe hana peureulée keu lagak aneuëk, hana peureulée keu lagak inong. Nah, deungon han tatem ibadat keu Allah Taala. Maka jih, oleh Ibnu Abbas geurawi saboh hadis geucok bak Rasulullah. "Ni'matani," kheun Nabi, "maghbunan fihima katsirun minan nas." Dua boh nikmat, kheun Nabi, rugoe that ureuëng. Keubanyakan manusia maghbunan fihima, dirugikan pada dua boh nikmat nyan, katsirun minan nas, keubanyakan manusia. Toh dua boh nikmat nyang rugoe keubanyakan manusia? Sihah. Pertama, nikmat sihat. Nyang keudua, faraghun, nikmat kosong watée. Nah, nikmat sihat, watée teungoh sihat, hana taibadat geutanyoe. Aman tuha takheun nan tika éh, boh meudeh le, hana sakét ujak buet. Ada hana sakét ujak Jumaat. Watée sihat meutingat dah meunan. Dan nikmat kosong watée. Teungoh kosong watée, han teuisi teungoh iman. Oh, watée ka sibuk. Nah, nyan le that peugah. Ureuëng dua boh nikmat nyan le rugoe. Hana geupeurgunakan sihat dan hana geupeurgunakan watée kosong. Óh ban ka sakét, baru geutanyoe Baru tatudum nikmat sihat watée sakét. Inoe grok keunoe goe keudeh meutagah deungon nikmat sihat. Oh, bang ka sakét teuôt, nyang ka sakét nyoe sakét éh, meutajak beureunyeun, baét tungkat, mumat-mumat, salah-salah leubong meurok yub. Baru tadum, hayeue that nikmat sihat roh jih. Bak nyan geuplueng, bang geutanyoe geuplueng surup keudeh jih geuplueng. Inoe meujeuet-jeuet, meujeuet-jeuet, baru tadum. Bang ka sakét, lamoe sakét, blek-blek mata, blek-blek mata, ka lam gob jek luwa ngon moto, ngon Honda, bajeuh mangat-mangat tu, éh, lagée duek tiga. Baru teuingat. Nyang jeuet peurasa. Nyang uroe tadum nikmat sihat nyoe ka, watée ka sakét. Nyang uroe éh meusakét, bang geujeuet rot jeundela, geutanyoe ngon moto, ha hu, ha hu, pajoh mangat-mangat. Gobnyan meuweh hai geugerak lé. Geutuleueng bu han lom. Gob sakét bak keuieng, sakét lam ulée. Baru tadum. Meunan cit, keudéh baru tatudum nikmat udeb watée ka maté. Teuma geutanyoe sifeuet manusia. Sebagaimana Nabi peugah lam saboh hadis, kiban sifeuet manusia. "Sayati ala ummati zamanun yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsa." Ya, kheun Nabi. Akan datang, kheun Nabi, ateueh umat lôn satu masa. Tangga Nabi hana peugah. Satu masa. Yuhibbuna khamsan, dicinta lima perkara. Wa yansauna khamsan, lupa lima perkara. Tapi Nabi tangga hana peugah. Sayati, kheun Nabi, akan datang. Bak Nabi geuteupeue awalan wa akhira. Kok lagée geutanyoe, tengok ramalan-ramalan kali salah nyan. Ha, ramalan geutanyoe, Nabi awalan wa akhira. Hana habéh teupeue lé Nabi rahsia-rahsia Allah, Nabi hana maté lé. Ha, meunyoe hana habéh teupeue rahsia Allah, Nabi hana wafeuet lé. Maka jih Nabi geuteupeue awalan wa akhira. Sayati, nyan ata akhira. Akan datang, kheun Nabi, nyan ata akhira. Nah, tapi ata nyang ilmi Allah nyoe, na seubahagian jeuet peugah. Na seubahagian han jeuet peugah. Nah, kok hana teupeue Nabi, han jeuet peugah. Bang geujak malaikat Jibril, "Hai Muhammad, pajan kiamat?" Padahai Nabi geutanyong, han jeuet peugah. Ha, tidaklah ureuëng tanyong leubeh malém bak ureuëng keunong tanyong. Keu hana tujan, han jeuet peugah. Ya. Maté geutanyoe tujan Nabi. Ya, meuta Rasulullah udeb dah, tajak Rasulullah. "Rasulullah, lôn pajan maté?" Geutanyong. Tapi han jeuet peugah, han lheueh bu ulée dia tu. Sithon teuk maté, inoe han lheueh bu ulée dia. Maka jih geusöm rahsia maté lé Allah, jak mangat di bajeuh bu. Ban leubeh teungoh maté, lheueh bu uroe nyoe. Dak pike lam kubu balek kapan geutinthom nyoe, geutinthom jih, napa nyang teubulu lé kiban lam kubu. Nyang teubeu ié tutuek nyalong, gilo-gilo tanoh datu ka. Oleh ureuëng woe tinggai tanyoe lam kubu nyoe. Meunyoe tapike kiban teubulu nafah. Mi donya tiak nafah, baplueng rumah sakét oksigen. Idéh na oksigen. Geupeugah geupudét teuma lam kubu. Kiban teubulu nafah. Jipike. Nyang ngon akai. Nah, nyang pike ngon akai. Jadi, peue antara laén? Nah, limong peukara nyang cinta keu Nabi dan limong peukara nyang tuwoe. Pertama, yuhibbunad dunya. Akan datang umat lôn galak keu donya. Maka jih nyoe anti pensiun mantong jak bula sawit. Mantong jak bula bak drin. Ha, bak drin musangking, tamah ka, saboh sijuta lhèe reutôh. Saboh. Saboh ada nyang mah, dia jeuet mantong. Sijuta lhèe reutôh saboh. Puyuh mah. Saboh bote laén, deka moto. Ha, nyang keu yuhibbunad dunya, galak keu donya. Nyang roh jih janji, janji roh jih. Peue janji? Lôn bah anti pensiun jak buet. Ampang habéh pensiun, ngaleh leumah lom. Keu Nabi, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Tuwoe keu maté. Nyang sayati keu Nabi. Ka trok ka. Ha, walaupun Nabi hana peugah tangga, sudah masa jih. Nyoe ka trok. Ha, galak keu donya, hana galak keu akhirat. Ureuëng sikarab meuninggai, keupeue bak drin lom? Keupeue bak sawit lom? Aneuk mita keudroe. Hana wajéb nyoe keubah nafakah keu aneuk. Hana wajéb nyoe. Ha, imita keudroe jih. Aneuk thon tu. Peue nyang wajéb? Nyang wajéb ibadat geutanyoe. Rezeki barang Tuhan jamin. Ha, rezeki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ha, hana saboh binatang meu-eu-meu-eu di bumoe, keucuali ata Allah rezeki. Kon nyang bri rezeki. Bèk peugah geutanyoe bri rezeki keu aneuk. Geutanyoe Tuhan bri. Ya, tanyoe Tuhan bri. Jadi meunan tanyoe. Jadi cocok ka trok masa Nabi peugah. Galak keu donya, tuwoe keu akhirat. Kemudian yang kedua, galak keu harta, tuwoe keu geupeutanggong jaweueb uroe akhirat. Inoe ka meusapat-sapat ju harta, pajoh hana lé. Darah mamèh, darah kunèng, darah nyoe, darah jéh, pajoh hana lé. Gob beungoh ngeuteng-ngeuteng tutu jéh, tanyoe ié aqua. Péng teuboh umpang. Keupeue teuma? Meuseudeukah nyang geutem. Dah geutem ju keu dayah, alhamdulillah. Geukheun laju, lôn pajoh pih hanjeuet lé, meuseudeukah keu dayah, wakaf keu dayah, bloe tanoh empat luwah mantong, nyang pulo mantong ka. Ha, nyang pulo mantong ka, nyang pulo. Alhamdulillah cit, nyoe ka. Keunan pih han geutem ju, keudroe hana pajoh, geukeubah-keubah, icok lé wali teungoh, lam rupiah. Nyang keujadian, ka lôn peugah mantong keujadian ka lheueh. Ya, ureueng kaya-kaya, ladôm cit hana aneuk. Wali meubai kalon moh sakét, kalon sakét, "Ya Allah, pajan maté, ya Allah," jih. Meucok teuka. Kayém doa pulai. Leubeh-leubeh keu nyan cit brôk akai. Meukeunong brôk akai nyoe ka. Peugah mantong akhlak karimah lagèe Rasulullah, pitan. Ha, tengok ka kaya, syedara meusidroe dan takalon nyoe. Jih keudroe, ngon keudroe, amban sakét ya ceungoh, pajan maté nyoe. Jeuet pusaka kucok nyoe. Udeh kèe meunoe bagah-bagah puléh, ya Allah, puléh teuma ya cut lôn nyoe. Antara brôk akai nyoe, hana doa gèt bagoe. Teutap lom udép tanyoe brôk akai hana doa gèt bagoe. Bandum doa brôk tanyoe. Leubeh-leubeh pancuri tanyoe ka. Nyan, bai peugah ti pulang pancuri ka maté jih. Buah geulanteue dak dia. Ha, ka galak. Ha, ka meungen maté jih ka. Buah geulanteue dak dia. Pih ti cit ureueng gèt-gèt, nanti meuninggai. Ya Allah, ka maté gurèe tanyoe pat tabeuet lom. Ya. Nyoe ureueng meudoa sabe, ureueng meudoa sabe. Maka jih meuninggai ureueng na ileumèe, kalon uyak keumeunjong ah. Meuribèe, meujuta ureueng jak. Pakon gobnyan na manfaat keu ureueng laén. Khairun nas man yanfa'un nas. Seugèt-gèt manusia nyang manfaat manusia laén. Ha, sehingga nanti meuninggai, teurumoh dua ureueng. Meuninggai mencuri dikhem. Nah, dikhem. Nah, tiang keu galak keu harta, tuwoe geupeutanggong jaweueb teungoh. Teungoh uroe akhirat, harta geutanyoe. Min aina iktasabah, geutanyoe. Nyoe pat kamita harta nyoe. Wa fima anfaqah, ho ka derma, tengok-tengok. Ha, ka glah, hana glah. Ha, nyang keu nyang meunoe, galak keu harta. Tuwoe, geupeutanggong jaweueb teungoh uroe akhirat. Teungoh tanyong, min aina iktasabah, pat kacok nyoe. Wa fima anfaqah, alena ho ka derma. Meunyoe paih derma jih, ya Allah, lôn derma lôn dayah beugèt gampông, ya Allah. 100 meter lôn wakaf. Ya. Ka glah bacut. Meudah leubeh nyan. Leubeh nyan 55 rupiah, ya Allah. Ya, dah leubeh, ka? 100 meter, leubeh 55 rupiah, ya. Ya. Halaluha hisabun, haramuha iqabun. Ya, lah. Halaluha hisabun. Batat-batat lheueh ata peuriksa. Haramuha iqabun. Meunyoe ata hareuem, akan teupot yuk. Nah, nyang teungoh uroe akhirat. Halaluha hisabun. Haramuha iqabun. Nyang keunyoe, galak keu harta tanyoe, tuwoe keu peutanggong jaweueb. Ha, teuingat, teuingat. Nah, teuingat. Aku glah-glah teungoh uroe akhirat geutanyoe. Meunan Nabi peugah, umat lôn bak akhé masa. Keumudian galak lom umat lôn bak akhé masa keu makhluk. Tuwoe keu Khalek. Galak keu makhluk, tuwoe keu Khalek. Dalam mita-mita ngon. Mita peungaruh tangoh nyoe, mita peungaruh tangoh ngon peunteng jih. Keu Khalek keu Allah meubacut dan teuingat. Ha, nyang mita-mita ngon, seumayang tan, sapeue tan, nyan tanda galak keu makhluk, tuwoe keu Khalek. Nyang umat lôn akhé zamon kheun Nabi meunan. Ka trok cit, ha, ka? Ha, galak keu makhluk, tuwoe keu Khalek. Berarti tuwoe keu peurintah Allah Taala. Peunteng peungaruh ka luwah, ka habéh. Óh lheueh nyan teumasok lom. Ha, bak akhé zamon kheun Nabi, umat lôn. Galak umat lôn keu rumoh. Tuwoe keu kubu. Galak keu rumoh, tuwoe keu kubu. Inoe ka meunan neukalon. Cukup lagak-lagak rumoh dum. Peubloe rumoh-rumoh, na gli-gli, peubloe ka murah-murah keudeh. Peunti rumoh beulagak. Keu kubu na tengok meusidroe. Sehingga bak rumoh nyoe biara ka rumoh, ka maté hana rôh pakai. Nyang keudua ka maté. Na meunan. Na rumoh lagak-lagak. Ka maté hana rôh pakai. Nyang tanda peue kheun? Galak keu rumoh, tuwoe keu kubu. Hana teuingat keu maté. Maju cit, biasa maté geutanyoe bah beuleu péng, bak rumoh sakét. Ateueh ureueng teubang ka lheueh 20 droe ureueng maté, inan taéh tanyoe, jeuet 20 thon geutanyoe. Kon nyan? Dak lheueh that péng ka rumoh sakét maté. Nyan pai-pai tanyoe, 20 droe kadang maté bak teumpat tanyoe éh. 20 thon geutanyoe. Ipiéh gohlom teungoh, 22 ngon ureueng nyan. Nyan rumoh nyang teupéh mangen tanyoe, ban maté bak rumoh sakét. Ipuwoe lom ngon ambulan tuha. APP, meudoh APP ambulan, ambulan tuha. Ha, ipuwoe lom kreng, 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 ipuwoe rumoh lom. Moto keu nyan Alphard. Moto. Ni beutôi lah Alphard. Ha, Vellfire moto. Ani beutôi. Hei, APP moto rumoh sakét. Nyang di keudeh mah, ni beutôi lé lam kama. Bak keudeh bak mon ju bah. Nyoe peukam na. Hana beutôi lé lam kama. Bèk beutôi lé lam kama. Tuboh dika-dika andeuek keu. Ho cit, bak mon peumanö ju keudeh. Ha, teumayang, jak tanom ju keudeh. Habéh. Habéh. Ha, nyang keu tanyoe, galak takheun tanyoe keu rumoh, tapi tuwoe keu kubu. Ha, tengok kubu tanyoe. Nyan meunan Nabi peugah, umat lôn kheun Nabi bak akhé zaman. Óh lheueh nyan galak keu udeb, tuwoe keu maté. Ha, galak keu udeb, tuwoe keu maté. Nya, ma tanda galak keu udeb. Walaupun péng ka na, dumpeue ka na, tamah lom, tamah lom. Ha, nyan tanda galak keu udeb. Ma takheun keupeue lom péng ka na, hanjeuet. Bak tanyoe maté han tujan, tu kadang ti maté ti tuha tu hana le péng kiban. Keu maté han teuingat. Nah, nyan Nabi peugah, umat Nabi bak akhé zaman meunan, meunyoe jinoe ka abéh trok mandum. Nya, ka abéh trok mandum. Musti trok ata Nabi peugah, meunyoe hana trok hanjeuet kiamat lé. Pakon? Bèk sulet Nabi. Nah, meunteupeu ka. Meunyoe hana nyan ilée, hanjeuet kiamat. Bèk sulet Nabi. Peue cit Nabi peugah, meunoe-meunoe, hana trok goe ka kiamat, hanjeuet. Musti trok. Pih takalon, ban limong peukara ka trok. Nah, mandum ka trok, ban limong peukara takalon. Nah, maka kareuna nyoe kheueh nyan peureulèe ileumèe bunoe, ibadat, ha, jeuet tateupeue, toh nyang geuyue, toh nyang geutam. Nyoe kheueh peugah ileumèe mutiara nyang cukup berharga. Ileumèe. Ha, kadang-kadang tu hana ileumèe, na rit, na rit macam-macam dah nyoe. Ateueh nak gob, ateueh udah ureueng kaya. Bajèe meuhayum, isu lé pancuri. Nyang peue takheun keu pancuri isu, nyang ureueng kaya. Bajèe 10 juta saboh ureueng kaya itu nyoe. 10 juta, teukeujot tanyoe lam kalang. Nyan mantong min. Padum saboh bajèe dah, 10 juta. Mata laét luwa dicu, pah ba. Ha, teupeu lé keu pancuri, cit pancuri. Nyang pah ba. Nyang pah ba deungon peunyeuna. Ka tatudoh ma jih meudina. Kon jih, ma. Nyoe bajèe. Meunyoe bak huköm tudoh gob meudina, keunong had tudoh 80 goe. Ma bukan meuri meunan, gara-gara hana ileumèe. Ondeh peucit takheun, "Ya Allah, ka isu bajèe le meuhai that yum. Neubuka teuma até jih, ya Allah, jak pulang teuma." Oh, meunyoe keubiet hai pulang, ya Allah, keu seudeukah ju keudeh. Kadang jih hana bajèe, seudeukah ju. Keupeue takheun? Nyang le deukah bajèe ni pulang. Teutap hana kan? Tengok ka desya. Ha, nyang meunan keujadian tanyoe. Nyang pakon? Gara-gara hana ileumèe. Pancuri hanjeuet keu Beucit, pancuri huköm jih, meunyoe ka dicok hareuta seupeureupat dinar, tham koh jaroe. Bèk geungkot. Nyan bak huköm. Cok, kham koh jaroe. Nya, maka jih tanyoe, keu bajèe, jeuet ata 35 ribèe saboh. Ha, 10 juta ata gobnyan, saboh empang tanyoe 35 ribèe. Gobnyan, Hai pih teuh bajèe saboh. Jak jok 35 ribèe, boh umpang jok. Timinèt saboh tu bajèe. Leubèh kaya dia ureueng meunan. Bèk kalon jih, ka laén lom bajèe. Jih lé, padahai 30 ribèe. Boh umpang jok. Icu pancuri, alhamdulillah, ka icu. Ha, ha, tho keubah cit, ka peunoh almari. Ka meunan. Ha, ha, berapa? Dua teungoh lom. Ah, potong almari lé. Icu pancuri, alhamdulillah. Sayang, kadang mencuri hana bajèe. Jok cit ka kudong saboh, hana hék garah bajèe lé ureueng inong lé. Ha, nyang ka na pala lah. Gara-gara ureueng kaya bunoe, ayah peugah gobnyan dina. Ha, nyang meuteupeue, nyang gara-gara hana ileumèe. Ikei keuban-keuban ileumèe tanyoe. Ikei ka lheueh keu alam pancuri, keu nyoe ngon peue bahan deh, teutap tudoh gob. Nyang hana jati, hanjeuet, hana geuyue nyan, bak agama pancuri jaroe gob. Oh, le that utang jih, nyan bak huköm. Hana ék bayeue lé, hanjeuet droe. Nyan huköm. Pakon Tuhan kheun, "Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Kalau jigatin hai bayeue utang, preh kaya. Hana peugah meunyo gatin, patuek lam peunjara. Hana peugah Tuhan. Mana patuek lam peunjara, jigatin. Ka hana keureuja lé. Pun jih keureuja bayeue utang tanyoe. Ada han gleh, glah mandum, glah bacut. Patuek deuh geudeh, padum 20 thon. Ya, ya. Utang tah hana glah. Nyan bak huköm, ya, bak huköm. Ha, nyoe gatin kheun Tuhan, ka roh jih, nyoe gatin. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Nyoe jigatin, preh kaya keunoe. Peuleueh jak-jak aju, jak-jak meutuwah kah. Tapi, ha, na tapi bacut. Meunyoe subut utang ngon gara-gara ata hareuem, ha, ka? Subut utang gara-gara ata hareuem. Toh. Geujak mutang, geujak meujudi. Ha, neubutang péng teuh, meujudi lom, ka buka judi deh, ha. Ha, ka utang. Dah kala geumutang, jak jép arak. Ada kala geumutang jak meudina. Nya, meunyoe subut utang cara hareuem, wajéb keureuja untuk bayeue utang. Nah, kon droe cit, wajéb keureuja. Tapi meunyoe kon hareuem kadang cit, geutanyoe cit gatin. Aman tuwoe rumoh keu lé nang. Hayah tigam. Hana breuh ngon nyoe. Engkau pitan tira pih hana lé. Maka ya tigam jak keudè mutang. Boleh rumoh. Nyang ka hana maksud dah ka. Apakah kuri na? Ha, lagèe nyan. Ha, nyan preh kaya. Baik drop ji. Hotel lu utang ya drop tu ji. Okey, hang glah utang lah. Ha, tapi meunyoe sebab hareuem, wajéb keureuja untuk bayeue utang. Itu huköm. Ha, maka jih tamong huköm nyan hana tutah dia. Nah, meunan cit tu ada depu huköm, hana ada kheun macam-macam. Kecuali Nabi kheun, itu khususiah. Nah, kah? Nabi khususiah. Kiban khususiah, Nabi watèe geugèt seksa sidroe ureueng. Geuinanya sidroe ureueng. Geukheun keu sidroe ureueng alaihi laknatillah geukheun. Nyan Nabi kheun, geupeujeuet lé Allah keu ureueng keunong kheun nyan, manzilah ka geujak seumayang, manzilah geuboh zakeuet. Nyan Nabi kheun, tiep Nabi geutanyoe ka ngaré. Nah, Nabi geuganggu tanyoe. Geukheun gah cit pulang geuteunak tanyoe teuja. Nah, geujeulet tanyoe, geupoh tanyoe. Geukheun alaihi laknatillah, kah laknat Allah. Nyan Nabi kheun, geupeujeuet lé Allah keu ureueng keunong kheun, lagèe gagak seumayang, lagèe boh zakeuet. Nyan meunan Nabi kheun, kheun teuga, tayue kheun teuga, teuk neukheun lom Rasulullah, lé Utsman pi bao. Ya, zakeuet pih takeuboh. Neukheun lom, ya, nyan Nabi kheun, tanyoe hanjeuet. Ya, tanyoe kheun alaihi laknatillah nyan hareuem. Barô jeuet takheun alaihi laknatillah, sidroe-droe ureueng ka maté, maté kafé. Udeb jeuet kheun cit. Ka maté, maté kafé, lagèe Abu Lahab. Jeuet takheun, alaihi laknatillah. Abu Jahal, jeuet. Firaun, jeuet. Leubeh jih maté, maté lam kafé. Tapi nyang mantong udeb, pribadi hanjeuet kheun. Gohlom teuntèe, kadang jih watèe meuninggai tu, jih tamong Islam. Nyang tengok kheun, geutanyoe ka murtad. Naudzubillah minha. Ha, peue takheun gob noh. Nyan huköm. Jangankan keu manusia, jangankan keu binatang. Barang hana nyawöng hanjeuet kheun laknatillah. Batèe. Batèe, ban tajak meutipak tu batèe, laknat Allah keu aku. Hareuem. Peue salah batèe? Utanyoe mata ulangèe. Tanyoe, atau batèe, takheun tu, laknat Allah ka batée kheun, hareuem. Apa salah batée duek keudroe ka? Bukan sangat beulangeng deh. Nyan teunangkah na jawang, apalagi na jawang. Tapi nyang Nabi kheun, bak teumpat seumbahyang adakala boh takheun. Ha, tuqaddisu biha. Geupeubeureuséh lé Allah ngon sabab kheun nyan teungoh uroe kiamat. Ya, Nabi kheun. Ha, nyan khusus keu Nabi tapi ka. Hadis riwayat oleh dua syekh geusyok bak Abu Hurairah. Tanyoe hanjeuet. Ha, bék kheun-kheun nyoe lah, laknat Allah. Maka karena nyoe keuh Nabi bak saboh uroe. Watée teungoh geuduek Nabi lewat saboh keuleudée. Meucab bak muka. Bak muka meucab. Geukheun lé Nabi, laknat Allah keu ureuëng po keuleudée nyan. Laknat kheun. Padahai ureuëng po mantong udeb. Jak cap muka, hanjeuet cap muka. Lagée barokon na, barokon biasa nanti leumo-mo Medan, geuba keudeh keubu-keubu, geucap bak muka, geucap. Got ais, es untuk cap, es. Ngon butô seuuem nyan. Bak muka icap. Geukheun Nabi, laknat Allah keu ureuëng po keuleudée nyan. Laknat. Nah, Nabi jih kheun, laknat nyan ka saban lagée seumayang sigoe jih. Nah, tuqaddisu bihi yaumal qiyamah ka. Ka tampôh desya jih bak uroe kiamat. Nyan khusus keu Nabi. Hanjeuet geutanyoe. Nyan, inan bèk tabika ngon aré ka. Nah, tapi Nabi na kheun ka, nyan tabika ngon aré. Nah, nyang keu paleng ileumèe tanyoe, maka semoga deungon ileumèe nyoe tanyoe paih di bidang ibadat. Toh nyang jeuet tamarit, tamarit, dan toh nyang jeuet bèk. Toh nyang jeuet takeureuja, takeureuja, toh nyang peugah hanjeuet bèk. Nyang penting na ileumèe. Maka jih ileumèe ibadat mutiara paleng rayeuk. Maka deungon na dayah nyoe, nyoe teumasok mutiara ka geujak antat lam gampông tanyoe. Khusus jih gampông Lam Jabat, umum jih seuluruh ureuëng nyang tem timba ilmu bak teumpat nyoe. Nyan nyang pokok. Ha, maka jinoe, akan tanyoe rasmi dayah, sebagaimana nyang takalon ipat bak pamflet jih. Ha, nama dayah, Dayah Sirajul Abidin. Sirajul lampu. Abidin ureuëng meuibadah keu Allah. Yeh tabunoe. Ha, toh tabunoe-bunoe, mutiara paleng rayeuk, ileumèe ibadat. Nyoe lampu teumpat ureuëng ibadat, mutiara berharga. Ha, nama dayah Sirajul Abidin, Teungku Chik Lam Jabat, Al-Amiriyah. Amiriyah nyoe salah saboh tanda cabang dari dayah Oleh Titi. Ya, Al-Amiriyah ka, tanda cabang idéh. Jinoe leubeh kureueng, cabang teungoh bak dayah jih ka leubeh 56 boh cabang. Alhamdulillah, deungon le cabang nyan, le ureuëng-ureuëng nyang geutem timba ileumèe bak cabang-cabang nyoe. Jadi bandum nyoe, pertama-tama, dalam mita ileumèe geutanyoe, beubeutôi-beutôi karena Allah, dan beubeutôi nyoe taingat mutiara nyang paleng berharga. Ha, di nama dayah Sirajul Abidin, Teungku Chik Lam Jabat Al-Amiriyah. Ha, teupat bak uroe nyoe, yaitu bak jeuem poh 11 kureueng 20 minèt. Ha, bak jeuem poh 11 kureueng 20 minèt. Dengan mengucap, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin," ka geutanyoe buka dan ka geutanyoe rasmi dayah Sirajul Abidin Teungku Chik Lam Jabat Al-Amiriyah. Walaupun lagèe peugah bunoe, ka sithon u likot ka. Nyoe rasmi mantong. Ha, buet ka sithon u likot ka, maupun rasmi lom, ha. Bak meudeh cit hana rasmi lé, ka sithon u likot dah buet ka. Ha, meunyoe alhamdulillah, ha, ka sithon ka buet, uroe nyoe ka rasmi, meunan beu meuningkat. Ha, na beda rasmi ngon hana ka. Barokon padum droe santri, oh, takheun ureueng inong na 200, ureueng agam pih na 300, inoe ureueng inong meunan 1000. Ureueng agam meunan 1000. Ah, na beda rasmi ka. Mantong lagèe tot-tot, bak tot-tot ju. Lagèe ju kheun, tot, bak tot, tot, bak tot. Na jai kheun na. Turun po nyan breuh. Neudeungoe nyan. Tot, bak tot, tot, bak tot kheun nyan. Nyang bèk meunang tanyoe. Ha, ti bèk lagèe jeuet kheun ka. Ha, jadi nyoe, ha, ka rasmi. Uroe nyoe ka teubuka dayah Sirajul Abidin, Teungku Chik Lam Jabat Al-Amiriyah. Maka deungon rasmi nyoe talakèe bak Allah, beugeubri beureukat dan pimpinan beugeubri sihat gobnyan, beutamah-tamah gobnyan iéleumé, seureuta geutanyoe seulalu tatimba iéleumé bak gobnyan, meunyoe iéleumé beutôi-beutôi alat untuk ibadat. Bék iéleumé mita donya, alat untuk ibadat. Teuma deungon na iéleumé meuteumé donya, nyan hana meukeusut deungon keunan. Nah, nyan hana meukeusut. Tapi tamita iéleumé ka meuteumé donya nyan hom, atawa bék meukeureuléng keunan. Nah, karena Nabi geukheun, barang teugasoe dimita akhirat, iéleumé iteutôb keudroe. Tapi barang teugasoe dimita donya, akhirat han meuteumé. Mita akhirat, donya teutôb keudroe. Dan mita donya, akhirat han teutôb. Nah, maka keuneuk beu ikhlas tamita iéleumé. Seumoga deungon iéleumé nyoe beubeutôi-beutôi mutiara nyang cukup berharga bagi geutanyoe. Étnoe keumantong leubeh kureueng. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.